Mereka adakan pesta ini 60 hari, sepanjang 60 hari siang dan malam, tak berhenti. Daripada bulan Mei sampai bulan Jun, mereka adakan pesta tak berhenti. Ini ialah untuk memajukan bumi Arab, supaya pelancong datang beramai-ramai, petroleum akan habis dan mereka akan tumpukan pada ekonomi dan pelancongan. Di tepi bandar Madinah, kota Madinah tuan-tuan, telah dibina sebuah kota baru. Kota baru ini terbuka untuk Islam dan bukan Islam. Namanya lah kota ekonomi, yang tuan-tuan kalau pergi Madinah jangan terperanjat. Kalau temui orang bukan Islam di luar kota Madinah, maksudnya tuan-tuan telah melihat kemajuan yang dicapai oleh 2030. Mereka mengadakan 60 hari tanpa stop, tanpa berhenti pesta. Apakah pestanya? Kita lihat sebahagiannya tuan-tuan. Pestanya ialah bunga api yang cemerlang. K-pop Korea akan mengadakan persembahan besar-besaran di situ. Pakaian mereka jangan kita heran lagi tuan-tuan. Dan diadakan sirkus buat pertama kali. Bumi Arab ini akan didatangi dengan sirkus. Dan horror house, mereka adakan rumah-rumah yang menakutkan dan mereka boleh masuk. Dan begitu juga dengan konsert. Konsert ialah muzik yang sangat-sangat rancak. Teater dan sebagainya akan menjadi tempat sengaja mereka letakkan Jeddah sebagai tempatnya, supaya jemaah haji yang melalui Jeddah dapat menyaksikan sebelum datang ke Mekah ataupun kota Madinah. Mereka dapat melihat pesta lebih awal, dan itulah barangkali tujuannya. Mekah sekarang bukan Mekah lama. Mari kita berfikir tuan-tuan. Dan mereka juga sudah mengadakan pada kita sambut Hari Raya. Kita menyambut Hari Raya di Malaysia, kita jangka 5 Mei, 3 Mei, tetapi 2 Mei, Alhamdulillah. Mereka adakan pesta besaran pada 2 Mei, menyambut Hari Raya dengan pesta seperti ini. Di mana? Di Jeddah. Mereka sudah ada pada 12 Mei lepas satu pesta besaran. Dan pakaian mereka yang terlibat, Masya Allah, bukan pakaian orang Islam tuan-tuan. Wanita harus dibebaskan. Dan tuan-tuan yang barangkali berangkat ke Mekah melalui Jeddah, jangan terperanjat apabila tuan-tuan melihat pesta yang sedang berlangsung di Jeddah hari ini. Dan kelak malam telah bermula di Jeddah, dan kelak malam mereka mengatakan halal. Tetapi ada video yang kita terima, mereka edarkan botol arak secara percuma. Mekah bukan lagi Mekah yang lama, kembali pada zaman jahiliah sebelum Islam lagi. Dan Mekah, bumi Arab sudah kembali kepada bumi yang lama. Mereka adakan pesta besaran seperti itu. Percampuran antara lelaki dan wanita telah dibenarkan demi untuk menyajukan bumi Arab sebagaimana Arab Eropah ataupun Amerika. Maka mereka telah mengadakan pesta seperti itu tuan-tuan. Ketika kita dilanda oleh Covid, mereka mengadakan pesta seperti itu. Tidak ada jarakan lagi, tidak ada penjarakan lagi. Dan tuan-tuan, inilah pandangan di tepi pantai di negara Arab. Mereka sudah pakai pakaian yang separuh terbuka. Jangan kita heran kalau kita berhenti di masjid terapung Jeddah, kita lihat permainan seperti ini. Jangan terperanjat. Saya sebut ini takut-takut tuan-tuan terperanjat. Inilah visi 2030 yang sedang menjelma. Di tengah padang pasir, di tempat kawasan Nabi Soleh. Kaum Nabi Soleh telah dimusnahkan Allah. Mereka binakan satu pesta besar-besaran, yaitu bangunan daripada kaca, bangunan terbesar dunia seperti piramid. Mereka ingin ulang kembali sebagaimana sejarah agung Firaun yang lapuk. Dan mereka adakan pesta di sini. Dan tak lepas mereka adakan pesta ketika kita menuju kepada Arafah. Mereka ada besar-besaran di sini. Di dalamnya sejuk. Ini gambar kaca yang paling hebat di dunia tuan-tuan, dibina di tengah padang pasir. Mereka adakan pesta besar-besaran. Negara Arab bukan lagi negara Arab lama, dan dia akan berubah menjadi bumi yang maju. Dan oleh sebab itu ada pelancongan di tempat kaum Nabi Soleh yang dimusnahkan Allah, di tempat Al-Hijr yang Allah sebut dalam Al-Quran. Sekarang telah terbuka, dan hotel yang disediakan muhram dan bukan muhram boleh tinggal sebilik. Kalau dulu tuan-tuan untuk pergi Mekah kita mesti ada muhram, tetapi sekarang telah berlaku yang sangat-sangat luar dugaan, sehingga ini memeranjakkan seluruh dunia. Kalau tuan-tuan pergi ke Madinah, kita lihat label ini di tengah-tengah highway kita. Di dulunya ada lil muslimin faqat, untuk orang Islam saja.
lil ghairil muslimin, ya sebelah kanan untuk orang bukan Islam, tetapi telah dibuang melalui talpas. Talpas Madinah, tanda untuk orang bukan Islam telah dibuang. Maksudnya orang bukan Islam boleh masuk Madinah dengan bebas. Tuan-tuan, tetapi saya dipahamkan Masjid Nabawi masih diharamkan untuk bukan Islam, tetapi di kota Madinah telah dibenarkan. Kalau tuan-tuan pergi ke Madinah selepas jemaah haji, ibadah haji, bertemu dengan orang bukan Islam dengan pakaian mereka, jangan heran, sebab inilah peringatan untuk tuan-tuan yang bakal ke Mekah, ke Madinah, bahawa Mekah dan Madinah bukan Mekah Madinah yang kita faham selama ini. Mereka adakan hiburan besar-besaran pada hari raya lepas. Mereka ingin tunjukkan ketika umat Islam merayakan hari Idul Fitri, harus kita berubah daripada tradisi lama. Kita harus rayakan dengan pesta seperti Malaysia. Malaysia tidak heran, tetapi di Mekah, di Jeddah diadakan pesta seperti itu. Dan mereka ada satu minggu, sepenuh minggu mereka pesta. Dan penyanyi-penyanyi ini bukan penyanyi tempatan, penyanyi daripada antarabangsa. Dan mereka telah adakan satu pesta, mereka sebut Wasla Festival Riyadh di kota mereka. Riyadh telah diadakan pesta besar-besaran menyambut jemaah haji kita. Dan mereka adakan pada bulan Mac yang lalu, ketika kita menyambut hari raya, mereka adakan pesta besar-besaran. Mereka menjemput penyanyi yang terbaik Amerika, Lionel Richie namanya, dan mereka juga menjemput. Dan ingat ketika itu, ketika 5 hari bulan Mac, Masjid Aqsa sedang diserang, tuan-tuan. Masjid Aqsa diserang bertubi-tubi oleh Yahudi. Mereka sedang berpesta di Riyadh. Mereka berpesta di Riyadh dan umat Islam sedang diserang di Masjid Aqsa. Mereka tidak kisah sama sekali. Ini pemandangan ketika lepas hari raya. Umat Islam sedang bersolat Jumaat. Tentera Yahudi datang dan melakukan kezaliman ke atas umat Islam, dan ketika itulah mereka sedang berpesta di Riyadh. Ketika Gaza dibom, diserang oleh Yahudi, mereka sedang berpesta. Apakah yang kita harapkan pada mereka, tuan-tuan? Dan mereka mengadakan pesta makanan besar-besaran di Riyadh pada bulan selepasnya. Dan kita ingat umat Islam di Yaman sedang kelaparan. Mereka adakan makanan besar-besaran di expo besar-besaran di Riyadh, sedangkan umat Islam di Yaman sedang kelaparan disebabkan peperangan. Yang negara yang paling hebat dunia dalam tenteranya Amerika bersama dengan Saudi menyerang negara Yaman yang paling miskin, yang menyebabkan kelaparan berlaku. Lebih lagi Yaman diserang oleh belalang, dan inilah pemandangan kanak-kanak Yaman dan mereka sedang berpesta makanan. Tuan-tuan yang saya hormati, mari kita berfikir. Dan mereka menjemput Bollywood untuk sama-sama menyertai di Riyadh. Mereka bawa ke Riyadh, mereka bawa ke Jeddah, dan supaya jemaah haji dapat melihat mereka bahawa Arab Saudi bukan lagi Arab Saudi yang lama. Dan di sinilah kita lihat Salman Khan juga diberikan peringkat yang besar di Arab Saudi selepas melakukan satu persembahan yang sangat hebat mereka. Dan kita lihat Arab dengan jubahnya yang selalu kita lihat dalam Masjidil Haram sedang menari dengan wanita ketika pesta tersebut. Inilah satu contoh. Dan mereka sedang berpesta, tidak ada lagi aurat, tidak lagi dijaga. Inilah wanita-wanita Arab yang tidak pernah kita lihat wajahnya. Selalunya kita lihat ada tudung mukanya, sekarang telah dibuka. Inilah suasana Arab yang sedang berlaku sekarang. Tuan-tuan sampai ke Jeddah, jangan terperanjat sekiranya tuan-tuan lihat pemudi-pemudi seperti ini. Dan buat pertama kali kita dapat lihat, rupanya orang Arab ni hidungnya macam-macam. Selama ini kita tak pernah nampak. Mereka tutup sejak daripada zaman Rasulullah, dan sekarang telah dibuka sebuka-buka. Inilah tuan-tuan, wawasan 2030 Arab kembali jahiliah. Ketika zaman Rasulullah sebelum diutuskan, bumi Arab ialah bumi jahiliah. Sekarang telah kembali jahiliah. Dan tuan-tuan, di kota Madinah diadakan peragaan untuk mengambil gambar di luar kota Madinah, bandar ekonomi. Mereka adakan pesta untuk mengambil gambar orang Arab disiarkan dalam majalah-majalah di Eropah. Mereka pakaian ketat untuk menunjukkan kepada dunia bahawa orang Arab orang yang sangat cantik. Sebelum ini dunia tidak pernah lihat sebab ditutup, sekarang harus dibuka. Tuan-tuan, inilah yang sedang dilakukan. Majalah Middle East Monitor, majalah bukan Islam, tuan-tuan, mengatakan
pemimpin mereka sekarang, pemimpin jahiliah, bukan Islam. Orang bukan Islam mengatakan Arab Saudi kembali pada zaman jahiliah. Tuan-tuan, orang Islam patah lagi. Dan ini ulama mereka yang besar. Tuan-tuan kenal ulama dia? Kadang-kadang membaca khutbah di Masjid Namirah pada hari Arafah, dia mengatakan tidak salah untuk bercampur, untuk panggil muzik, untuk percampuran lelaki dan wanita tidak ada salah, sebab berlaku sejak zaman Rasulullah lagi. Dia kata ini adalah ulama besar Arab Saudi yang berpihak kepada pemerintah. Tuan-tuan yang saya hormati, ulama yang menentang akan dipenjara, antaranya ini dipenjara. Ulama yang menentang hiburan yang sedang berpesta sekarang di Jeddah, mereka ditangkap, antaranya ini. Bukan seorang, tuan-tuan, inilah ulama-ulama yang telah ditangkap sebab membantah, sebab bumi haram ini ialah bumi yang harus kita jaga sebagaimana bumi selayaknya, tetapi sekarang telah dicemari dengan jahiliah. Dan ulama yang membantah, tuan-tuan lihat berapa orang yang ditangkap. Dan bukan itu saja, ulama besar inilah jadi penjarakan secara diam, dan mereka sangat ramai, tuan-tuan. Inilah di antara ulama yang telah ditangkap sebab membantah apa yang sedang berlaku sekarang, apa yang mereka sebut sebagai wawasan visi 2030 ialah satu visi yang sangat-sangat menakutkan. Dan ini orang Iran, Syiah, jadi katakan terkeluar dari Islam oleh Saudi. Dia mengatakan Saudi pun jahiliah sekarang, yang dikondem oleh Saudi. Iran pun mengatakan Saudi sekarang jahiliah. Ini ialah, kita lihat bagaimanakah pesta lia yang berlaku di Saudi. Mereka dengan pakaian seperti itu tak sanggup kita tunjuk di sini, tapi saya demi untuk menyatakan apakah sebenarnya yang berlaku di sana, kita harus sama-sama merenungi. Dan tuan-tuan, ini ialah seorang penulis Mesir yang tak pernah tutup aurat mereka. Dia mengatakan Arab Saudi telah kembali jahiliah. Arab Saudi telah kembali pada jahiliah, sedangkan dia sendiri tidak melakukan syariah yang sepatutnya. Dia mengatakan Saudi pun jahiliah sekarang, apatah lagi orang beriman seperti tuan-tuan. Mereka telah mula merayakan Christmas pada lepas, yang tak pernah bumi Rasulullah ini diadakan perayaan Christmas sebab dia ada kaitan dengan agama. Tetapi telah mula orang Arab berpesta dengan tarian Christmas untuk memajukan Arab Saudi sebagaimana negara Eropah ataupun negara Amerika. Inilah rupanya orang Arab pakai pakaian Christmas, tuan-tuan. Dan mereka sedang berpesta dengan Christmas pada akhir tahun lepas, pada 25 Desember di Riyadh telah melakukan pesta Christmas besar-besaran dilakukan oleh orang Arab yang kita lihat sekarang. Mereka tidak ada rusa, tapi mereka menggunakan unta. Mereka tidak ada rusa, mereka tukar dengan unta. Subhanallah. Ini kelas mereka menggunakan unta, tuan-tuan, sebagai simbol Arab Saudi, bukan Saudi lama. Dan mereka menjemput penyanyi yang paling mahal di dunia hari ini, namanya Justin Bieber, begitulah sebut agaknya, menyanyi pesta ketika kita sedang berada di Padang Arafah. Tiba-tiba masa menyanyi, balik menyanyi, mulutnya diherut, tak boleh menyanyi lagi, mulutnya diherut dulu itu. Balik macam ni pun balik-balik semalam, dan sekarang dia sudah hilang upaya selepas dia menyanyi ketika kita sedang menyambut hari Arafah. Inilah, tuan-tuan, yang sedang berlaku di sana. Bukan untuk memburukkan, tetapi diri kita sendiri. Mekah, Madinah ialah bumi Islam, bukan bumi mereka. Umat Islam seluruhnya, sebab di situlah kota Mekah, tempat kita ziarah makam Rasulullah. Dan ini juga ulama mereka yang pertahankan manusia ini, yang selalu sekali-sekala membaca khutbah di Masjid Namirah ketika hari Padang Arafah, namanya Isa Al-Ghais. Kenal, tuan-tuan. Dan dialah yang menganjurkan supaya Arab Saudi mengiktiraf Israel. Dan inilah ulama-ulama yang sedang berkuasa di negara tersebut, dan mereka telah melarang masjid-masjid menggunakan loudspeaker sebagai tuan-tuan gunakan di sini. Dan ulama ini mengharamkan penggunaan loudspeaker, dan boleh kita keluarkan di sini saja, dalam masjid saja, bukan untuk keluar. Inilah ulamanya, tuan-tuan, yang kadang-kadang membaca khutbah di Padang Arafah
dan kita kembali zaman jahiliyah. Mereka dipuji di Arab, di dalam akhbar Yahudi dipuji ulama kita, dan Yahudi tidak akan puji tuan-tuan, walan tadha akal yahud wan nasara hatta tatamalatum. Mereka tak akan puji kita, tetapi mereka puji ulama ini. Apa maksudnya? Saya serah kepada tuan. Dan kita dengar khutbah Rasulullah, dalam khutbah terakhir Rasulullah juga berpesan kepada wanita, fattaqullah bin nisa, wahai lelaki, jagalah wanita kamu, fa innakum ahastumuhun bi amatillah, kamu ambil hasil kamu dengan amanah Allah, wastahlattum furujahum bi kalimatillah, mereka halal dengan kalimat Allah, walakum alaihin alla yu'tanna farasyakum ahadan tukrahunahu, seorang pun tidak masuk rumah kamu sekiranya kamu tidak suka. Fa'il panda, sekiranya isteri kamu membenarkan orang yang kamu tidak suka, zalika padbuhun darban awir mubarrah, dan pukul mereka pukulan yang tidak menyakitkan. Walahun alaikum rizquhun, mereka ada hak pada kamu, harus kamu berikan rezeki pada mereka. Wa kisatuhun, dan kamu harus memberikan pakaian pada mereka. Ayuhan nas, wahai manusia, innahu la nabiy ba'di, tidak lagi nabi selepas saya, wala ummata ba'dakum, tidak lagi ummah selepas kamu. Ala fa'budu rabbakum, adalah kamu sembah Tuhan kamu. Wa sallu khamsakum, dan solatlah 5 kali sehari. Wa shamu syahrakum, dan puasalah bulan Ramadan. Wa du zakati amwalikum, dan keluar zakat harta kamu, taibatun biha anfusakum, dan dia akan membersihkan jiwa kamu. Wa haju bait rabbikum, dan kamu naik haji kepada rumah Tuhanmu. Wa ati ulat amrikum, dan patuh kepada pemimpin kamu. Tadkhul jannata rabbikum, kamu saya jamin masuk surga Rasulullah. Rasulullah mengatakan, apa kita melakukan apa tadi, maka kita dijamin. Dan apakah kita dapat melakukan dalam keadaan visi 2030. Dan Rasulullah meneruskan ucapannya, wa antum tasalani wa antum talu alayya, dan kamu semua akan ditanyakan tentang saya. Fama antum qailun, apakah kamu nak jawab apabila Allah tanya tentang kamu, tentang saya? Qalu nasyhadu annaka qad ballaghta wa daita wa nasahta, dan kami menyaksikan bahawa Rasulullah telah menasihat kami, menyampaikan amanah, dan telah mengajak kami. Lalu Rasulullah mengatakan, nasyhadu annaka qad ballaghta wa daita, sebagaimana disebutkan oleh para sahabat tadi. Maka Rasulullah melakukan tangan di sini, dan dia tunjuk ke atas jarinya, dan dia sebut Allah masyhada, ya Allah saksikanlah perkataan sahabatku, umatku, Allah masyhada, Allah masyhada. Dan itulah antara khutbah terakhir